Jalan-jalan ke pasar. Di pasar ada sekuteng. Kenalin gue Cebar, pemuda paling ganteng. Drama gong menyala wi. Titiang sebagai generasi muda akan tetap melestarikan drama gong yén ada ngalih. Mesti ada ngalih, itu tiang igal. Ya, matur suksma niki ring pemerintah Provinsi Bali sampun setiap tahun menyelenggarakan drama gong, tepuk tangan dumun ring pemerintah. Titiang duta saking Bangli, sida uning ida dané titiang niki sané nonton, polih lewat ring Bangli, élingang simpang ring umah titiangé. Ciri-ciri umah tiang di Bangli, aduh, lih. Wénten rumah sakit jiwa. Pasti to. Dauh to wénten umah tegeh, maukir, maprada, beténé misi garase mobil. Ampunang riko betul. Umah tiangé ngawangan bedik, srek. Bebas dilebet, uli kaja dadi, uli kelod dadi, uli kangin dadi, uli kauh dadi. Umah tiang sing misi témbok. Ning lah nyamu idolir itu lagu ini. Lir! Lir! Wih, sungguh luar biasa. Penonton dini, jani betul-betul melestarikan adat seni lan budaya. Tepuk tangan ring Ratu Mahkota. Jauh. Ring Ratu Suryan titiang, Gustin titiang minab sampun uning. Ring Bali ten wénten tambang emas. Tambang minyak ten wénten, tambang batu bara ten wénten. Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Riantukan kadi asapunika ngiring sareng-sareng ngajegang adat seni lan budaya mararapan PKB yang 46. Jauh. Cang bangga hidup di Bali. Ané ngranang bangga. Karena Bali sudah terkenal di internasional, bukan nasional lagi. Oh. Apa ngranang terkenal? Apa ngranang? Karena taksu jagat Bali. Karena taksu jagat Bali. Makané cang ajak ci ngidih melah nyaga taksu jagat Bali. Hah? Kéngkén cara? Kéngkén cara? Apa tema PKB ini? Apa tema PKB? Jana Kerti. Jana Kerti. Meningkatkan sumber daya manusia yang berkualitas. Makané Ratu semeton Bali, titiang nunas ngiring saling menyayangi, ngiring saling menghormati. Sampunang jantak jontok sareng semeton Bali. Yén pun Ratu ngidang bersatu akan muncul sebuah kekuatan, the power of Bali. Itulah Bali sesungguhnya. Ayo. Saja pagawang ci. Awanan cang matakon kén ci. Nyén paling kuat, nyén paling sibuk di gumi ini? Jelas nak muani. Hah? Nak muani. Sing. Adi sing. Yén cang ané paling kuat, nak luh. Adi kéto. Ci dot bukti. Au. Awanan cang bani ngorang kéto. Au. Coba ci ngelah gaé jumah ci. Ah, iya, iya. Karya umpami. Au. Ada Galungan. Galungan. Pasti nak luh ané sibuk. Hah? Semengan jam 4 babangun, yan ci nu pules. Contoh cang ngelah kurenan jumah. Inggih, Dok. Ada karya, odalan di Pura Puseh. Oh, inggih, inggih. Di Pura Puseh, poh. Oh, odalan mela pulang dan jani masih sibuk. Adi sibuk? Iya, malah perkumpulan Bang Dawang ci. Perkumpulan apa? Yang di désa-désa, di banjar-banjar ada perkumpulan. Perkumpulan apa? Iya, nak luh madan PKK. PKK. Bu masih sibuk. Tawang ci artin PKK. Apa tu PKK? PKK. P. Persatuan. K. Taman. K. Kebaya. PKK. Taman dan kebaya. Tuh, kurenan cangé. Nggih, nggih. Curhat, ampura titiang curhat. Nggih. Cang ngelah kurenan. Hah? Odalan di Pura Dalem. Hah? Buin bulan odalan. Nggih, nggih. Uling jani masibuk. Eh, beli, beli, jumah ngoyong. Luh kejo ke balé banjar, ujang masikut baju. Woi, ke balé banjar sikut baju. Mun nak PKK ngurusan baju, setelan dia. Begitu? Punya hari H, San. Oh, iya. Oi, odalan jani pisagan cang ka umah gelur-gelur. Oh, iya. Beli duduk tembok kan tengok kéné. Eh, mémén ilang, mémén ilang, apa nyana baju kan angga. Lemes bungutné. Begitu? Masaut pada kan. Eh, mémén ilang, ada baju putih angga. Oh, wih. Betul, ben mandi nih, ben di mandi saya. Oh. Ini misalkan cang minum. Iya. Eh, mémén ilang, mémén ilang, jani di mandi sih baju kan angga. Masaut pada kan. Iya. Ada putih. Udah terus putih. Bayangkan tuh. Iya. Odalan 4 hari, oh, lah warnanya putih berubah jadi coklat. Ganti, oke. Tuh, oke, ngelah secara becek, adi ganti, udah rencana adi mangku. Cuma putih kan setelannya. Sangkan awak lacur sih, pabediké nutur. Bah, sing kéto. Saya kan mendukung. Karena cang sayang ajak kurenan. Hah? Karena berat, anu nyemakain. Tadi? Makanya dukung cang tuh. Maka sing dadi macam-macam sayangnya cing lakukan. Makanya nak luh, hah? Nak istri, nganten. Nganten. Suba madué ukur, ngelah pianak, hah? Madan seorang ibu. Seorang ibu. Ibu. Ibu apa dia ibu? I, B, U. I. I insan. B. Budi. U. Utama. Ibu. Ragaku terbentuk dari air susu ibumu. Jiwaku terbentuk dari kasih sayang ibumu. Maka wahai hormatilah seorang ibu. Dia hormati ngelekek sing beliang setelan. Mau cincin, ci. Awak lacur, ci, pabediké nutur. Woi. Jajan sugih sing taén nutur. Nyén sing nawang di Bangli, juar paling sugih, oh. Oi. Eh, gigi sing geus kenyat, kolon ketes ya. Jakti, jakti ratu ida dané titiang maka sareng sami niki nyaman titiang di Bangli paling sugih. Pas. Umahé matingkat telu. Pasti. Sidur. Hah? Umah tabuan. Betenan kali sasuan. Si betén umah céléng itu boya pules. Biar cang ajak céléng pules. Engkén. Maru bangun cang orang bagus kayak guci deh. Adi ya. Gaus, gaus, gaus. Tapi kan tugas kita masaut cicingnya di samping. Engkén. Ai, ai, ai. Ci, cicing panawang ci. Oi. Makan anak sugih tuh. Oi. Cang né kereng amah bé cicing panes rasa cangé. Sangkal muat cangé barak biar bé cicing nih. Wah. Pang tawang ci. Engkén. Cang pang telu waé né maganti makanan. Wah. Iya nak sugih pang telu makan. Ah. Maganti makanan. Ah, pang tawang ci semengan. Semengan apa makané? Bé guling. Woi. Tengah inung. Bé kambing. Woi. Sanyo. Bé cicing. Bener. Anget. Sing cara ci, wo. Engkén. Semengan gerah. Woi. Tengai gerah. Wis. Sanyo gerah. Oh. Sing lapis megerengan beci. Wih, sombongé. Engkén. Nah, cang matakon kén ci. Apa takon ci? Yén ci semeng apa makanané? Bé guling. Sanyo tengah inung. Bé kambing. Sanyo. Bé cicing. Udah ukud ci ngamah kambing ngamah cicing. Kéngkénang ngamah cicing ukud-ukudan. Kita kono bungut téh. Men nganggon porsi to. Oh, nganggon porsian. Au. Yén satu porsi 10 tusuk. Dua porsi 20 tusuk. Wah, sombong nyaman dia ngomong. Cai mara ngamah 10 tusuk, 20 tusuk. Yén cang semengan apa? Gerah. Tengah inung. Gerah. Sanyo. Gerah. Udah ukud cang ngamah gerah. Ci pada katéan ngamah cang ukudan ngamah sing sombong. Yén gerah cang buang kampil idang ngamah. Batas gerah deh. Yén cicing ngamah ukudan cicing kono deh. Cicing ci. Ci wadén-wadén gitu. Oh, kéngkén deh. Cang préman deh. Oh. Ci ngendah-ngendah ya, cang. Jak cak-cak bolo di sini. Wéh, Nggih. Aduh, préman kok kéné? Nggih. Mémé ratu. Yén préman awaké gedé sing jeg berag kok kéné prémané. Sing dadi pegedéné bodi. Bodi gedé, otak nol sing kanggo. Men sombong ci. Yén saja ci préman. Inggih. Tuni ajak luas cang mai ke eco center. Hah? Kang igal sama ngajak cang singgah meli lodék. Hah? Ci ngomong kéné, "Bu, Bu, tiang meli lodéké." Do lalahang. Préman apa sing bani kén lalah? Hah? Yén saja ci préman wani. "Bu, Bu, tiang meli lodéké." Do jang nginu gedang, do jang nginu poh, do jang nginu manah, tabio gén. Mara préman wani. Tusing lodék adané to. Apa adané? Sambel nguling adané. Cingki. Aja niki dah sombong kan. Dibi. Inggih. Ajak kang ngigel ke Karangasem, Ci. Hah, inggih. Adi kadi dua lawah, onyang dengkit ci got kini. Waduh, sing dengkit to. Menapa? Nang udah. Dengkit ora sih. Aduh. Nenek lagu mereka dia kan dengkit. Weh, weh. Udah yang tuh. Seneng bahasanya. Preman biasa seneng. Biasa. Nah, jangan tanya. Nah, tes tadi nah. Inggih. Yén saja ci préman. Ah. Préman, jani ada gang cenik. Gang cenik. Oh, ampura agak kotor dikit-dikit. Ada tain cicing. Hah? Kéngkén prémané berjalan. Prémané? Oh, di gang cenik nih, sing ada jalan. Oh. Oh, ada tai. Adi ci gedé. Adi gedé ci. Ngaku kan préman. What? Masa ai cicing keliling ternyata ja préman jak tai. Men, men, kéngkén sebenarnya. Yén saja préman sing makelin gitu. Wih, sing dadi makelin. Ah. Nah, udah mulai nih, Bu. Nah. Woi. Wah, ada kayak cicing, ada gini, koyok. Cicing, cicing. Nyak, nasi bolone. Sing nyak minggir kayak cicing. Aduh. Aduh. Minggir. Ternyata préman buduh, nah. Aduh. Kok tawang kayak cicing tadi jak-jak tadi. Mun kéngkén sebenarnya. Mun jak-jak beli. Sing jak-jak beli. Mémé Ratu ngaku ké préman. Nah, yén ci saja sekat, yén ada tai cicing ci nyangdem. Nyé. Ci, wah. Sing. Lobo di sana. Ci, idang aja kamu préman. Préman. Nuh. Préman tai cicing. Nanti kan orang. Ay. Ci, ci ya gewer ya timpal. Enggak nih. Awak gua aliang polisi sing nyak. Oke, ci. Kéngkén cang aliang polisi, maling sing taén aliang polisi, Dik. Ya modél-modél, Dik. Keluarga sini kan, bapak sini polisi. Oh. Mémé ci polwan, kakek ci polisi. Ci aliang polisi sing nyak. Awak ci, udah cang aliang polisi, maling sing taén. Kadang kocok-kocok sing taén ci bangsat ci. Si maksudnya dia mau dari Kopassus. Oh, aliang angkat kan kita lagi ngomong, aliang polisi bungut ini. Aduh, maksudnya. Ampura, prémané beli, Dik. Aduh, tuh aliang polisi. Ih, jangan. Awak ci jeneng cara beduda. Oh, maru. Beduda, jelék beduda nih. Jelék. Yén beduda. Kéngkén beduda nih. Hidup di kotoré, makan di kotoré. Oh, beduda nih hidup di kotoré, ah, makan di kotoré. Di kotoré. Oh. Yén cang. Kéngkén. Persis. Cara apa? Yén ci yang idang hidup, ah, pang cara nular yo i nyawan. Nyén nyawan. Hidup di bungané. Oh. Ngamah di apa adané? Nya di bungané. Di bungané. Oh. Wih. Yén cang beduda. Hah? Tongos di kotoré, hidup di kotor. Yén ci dadi nyawan, hah? Tongos di bungané, hidup di maduné. Hah? Tapi kingsap. Iya. Jit ciné mesti racun. Ternyata cai lain di mulut, lain di hati. Makanya zaman jani hati-hati ci ngomong. Iya. Lantaran mulutmu badan binasa, hah? Mulutmu harimaumu. Mulutku? Pengik. Woi, mantuman pengik kan préman. Saka ci hati-hati ci ngomong. Iya. Yén beduda ngelah presiden. Wih. Lah presiden. Oh. Eh? Bojong ngelah presiden. Hah? Brero ngelah presiden. Oh, iya, duduknya presiden. Nano biru. Yén bojong? Bojong. Hah? Rai Peni. Yén brero? Rako Sidang. Apa kejelekan berduduk nih? Bandingkan preman dengan presiden. Itu penyanyi itu ya. Aduh. Jani kéné, Lir. Enggak dong. Ah, tangkil jani. Nyén. Tangkil ka puri. Au. Adi. Cang tangkil ka puri. Hah? Yén cang tangkil ka puri bahaya nih. Adi kéngkén masalahnya. Kéné unduké. Hah? Tuni semengan. Semengan. Ida Dwagung Gedé. Hah? Ngruntuhan bawa cana. Oke. Lir, Lir. Jani, cai bersih-bersih ka gedong gelahé. Tuh bocah sedeng mabersih-bersih, tur méja ada pipis korblah bakat jemak cang. Uliang apa uliang? Éngkénang uliang belah belanjaan cang. Udah aja sih. Au. Jani tuh bu, cang berpikir kéngkén carané pang sing cang kaduken. Hah? Kéngkén cang lah itu. Cing lah itu. Hah? Oyong nih jadi. Tulungin cang nah. Nah, pokoknya yang dot selamat, oyong nih. Nah. Oyong nih. Nah. Selamat. Eh, mabangsat ci yo. Iki? Cang perlu péh tadi, bang ci sapet tadi. Dot selamat apa sih? Dot. Utang munyi jangan. Kéngkén dong. Dadi bayi. Cang dadi apa? Dadi bayi. Aduh bayi. Wayah kotor kéné. Dot selamat apa sih? Dot selamat bocah. Utang munyi jangan. Nah, udah. Yang penting yang selamat. Ini. Ini, ini, ini. Main. Ini lu anget, anget. Ijo dianget, onya anget ini. Melajah ngeling, lu melajah ngeling. Melajah ngeling. Misi nang bayi. Coba, coba, coba. Wah! Aduh, bayi caluk kuluk galak gitu. Hei, tadi dewasa ada pipis. Dot selamat apa sih? Latihan ngeling lah, lah. Ulang, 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 ulang. Ulang, ulang, ulang. Aja ngeling. Enggak dulu, ya. Ini yang ngeling. Oh. Tuh sing ling bayi, no. Tuh ling nai bayi, mana? Cicing, cicing. Ling, ling, ling. Madem ning, madem ning. Ning, ning, madem ning. Lah. Ija Dolir. Udah lah, konen Dolir lu. Gelah ané Dolir, dija Dolir. Yang tedunin tuh. Bukan ini Dolir sing mandepuk ya. Kan cing aja Dolir wai-wai. Ampun ya, dia mangkin dan depuk ya. Sing nepuk ci Dolir. Dan depuk. Jelema bangsat ci Dolir tuh. Napi tuh? Orin gelah bersih-bersih Ya. di pekoleman gelahé. Bener? Aduh, pipis robelah di duur méja é. Ya. Malih aja yo. Wah, niku nak mula tukang amah tuh. Niki sandal tiang bak-bak kok. Deket tuh. Jak-jak-jak nih, Bos. Jangan ngamah-ngamah sandal dulu. Nggih, taruh kuluk niku. Sing ngamah pipis, ngamah sandal. Dija yo? Dan unik ya. Sing nepuk ci Dolir. Dan nepuk, dukul mampu dia. Biin sing lah panak. Tuh tiang lah panak. Men? Turunan tiangé. Ya tiang sih mah ngumpul oké. Ya. Kurenan ci lah panak. Iya, iya. Bener. Iya. Men nyén ngaé? Iya. Ci ngaé? Iya. Sing panak ci. Iki. Adi. Eh, napi? Adi kéné jeneng panak ci lah. Niki lekad prematur. Iya. Lekad memot niki. Lekad prematur. Iya, iya. Men apa, Wan? Napi dan niki yéh gesik manten. Panak ci bang ci yéh gesik, nggih, nggih. Lahir prematur, nggih. Yéh gesik bang ci, nggih. Bas pongah. Kemudian rong lapis api anggén. Wah. Ci sing matolihan, nggih. Dija ci mamarekan? Niki ya, Bu. Ngelah raja sugih. Rajané dong, Bu, sugih, tiang lacur. Liak barak cié. Sing lah bungut cié ngon mapeta. Lah, tiang sing lah, tiang. Lengeh maksud gelah orang raja sugih. Nggih. Ci dadi paran sing idang meli susu matur kén gelah. Odon burung ya. Ratu Dwagung tiang teng lapis beliang susu kéto abadé. Sebenarnya rajané ngerti. Betawa banyak lacur sumbangin. Oh, harusnya rajané ngerti. Nggih, masa tiang ada komo ada bulung galak, guru dia. Oh, harus rajané dia ngerti. Nggih. Yang rajané terus ngerti, terus rajané siapa yang mau mengerti? Siapa? Nggak tahu ya, paling Betara. Menyebur kan raja sing Betara. Ida ngomongang Betara. Oh, Betara tepuk. Mangkin ampunang ya, Dewa Rara. Menang matur bungut ci kén gelah. Nggih, ndak dos mangkin tunas ya beli susu. Wis. Raja sugih. Né mare ya. Ikan melele, ikan mujair, sing berkele-kele, cair. Mantap. Wéh, suksma. Beliang susu. Nggih, nggih, nggih. Itu nak dadi raja. Bang sing hanya sekedar kata-kata, tapi langsung terlaksana. Nggih, suksma, suksma. Lah mampu benar, Cik. Nggih, nggih. Gelah kang nulir. Nggih, durus. Yang tepuk matane nulir. Nggih. Kalama. Durus, durus. Dojo matan nulir. Nggih. Matan pinang saya mah gelah. Nggih, durus. Matan pinang. Wéh. Adi kéweh dadi kéné. Lama. Lah. Ah, répot san. Otak komputer cepat habis. Ternyata dua preman nih. Preman do aja ino. Apin aing cicing ya jak alin bis. Nah, udah le. Bis, udah le. Kurlah. Otak komputer. Dum yuk. Dum. Ah. Adi seket. Cang lah idéné. Apa sing lah idé, apa dukungan kan sing idang laksana idé cini. Harus bareng bagi nih, patuh. Oh. Nih, kéné carané. Ah, kéné carané. Tenang, Ki. Kéné carané. Apa sih? Apa sih? Apa sih? Nén kan kéweh ngedum, hah? Besi korbla. Hah? Coba ci isi. Nih isi. Nih kira pacang lu nak. Pang aman. Ini nih. Ini carané. Hah? Ini kan seket. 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 Korbla. Korbla. Ci seket. Jang seket. Mendung bensin. Seket dung. Ci lain. Jang lain. Kan aman tuh. Belum benar nih. Waduh, belum benar. Wih, dua ci gedung, eh. Asal cang masalah ngedum, oké, ci. Men salah ngalih pis kan cang ngedum-ngedum, eh. Nah, dua, dua. Eh. Nah, Bi. Bi, carané. Bi, Bi, Bi. Ya, paman nangklung juta. Sing apa kéné? Tapi, mana Bang Doleh? Dija Doleh? Di sing ada lewat iki. Kéweh saja ngalih jelema di alih ké sing ada. Di sing alih ké inget nengok matané. Dija ya? Kan dia lugu ngempu. Sing ngidang masalin sing ngempu, kurenan sing ngempu. Ya? Kurenan sing ngempu. Napi? Niki lho, baru ngenceh. Niki, tiang banyu minum, sandal. Ya. Tapi ibu bading sandal panah ci. Wah, busan sing kéto sandal. Nah, ini dulu, ya, Bos, badingan ya, Bos. Oh, gelah raja, orin ci madingang sandal. Mun tiang ngempu kéngkén madingang. Yén lebar sih ulung panak tiang. Bang, ulung masih panak, jeneng ni cara panak memang bangké. Madingan, Bos. Adi panak ci misi masaput poléng. Tadi kok tapehné lu apa? Madingan, Bos. Adi cara sandal gelah. Nyak si raja ni madingan sandal. Cicing ci. Izin oleh. Dan umum. Cing ke sebab. Dia ker anu tuh bentuk apa otonin ya. Pengen? Pengotonin dia bentuk tuh. Dia pidan sing otonin. Bentuk. Man kena sing engken. Akéh nih gue nelasang 3 juta lah. Oh, yang ngotonin telah 3 juta. Iya, iya. Man kena sing engken. Mangkin sih yang nunas malih ngambil 3 juta, Bang Praga, panak ya. Gampang. Si kang ngotonin. Nggih, nggih. Prabéa kira-kira telah 3 juta. Nggih. Nagih kén gelah. Nggih. Mendugan ci ngaé panak ci ngudiang sing matari kén gelah. Ngudiang ngaé panak matari. Ci lén kupingé wani. Dadi jadi jangan-jangan mungkin ci pedidi. Di gua kéweh-kéweh sing lapis sama lu bulanin, gelah orang ci lu bulanin. Men sira wani lunasin. Ngotonin lu bulanin magenep kagé ci. Men dia marakan riki sira malih men. Ya wala benar. Ngénten wau. Gunan raja. Nggih. Dadi tedung jagat, pang ngidang ayu bing panjaké ritatkala mangguh kani madan kasangsaran. Nggih. Né jani ci sing ngidang batak ngotonin panak ci, Nggih. magedé pis 3 juta. Nggih. Kecil. Kecil. Raja sugih, saput songkét. Biasa nyilih. Sakéwanten kénten. Masesangi, masesangi guling. Dia misi masesangi guling. Nggih, wonten dukaé lho kan karo yang guru tiang. Kudu pis ini. Kucing paling 1,5. 3 juta tambah 1,5, Nggih. Dadiné 4,5 juta, Pak. Nggih, nggih. Kecil. 12 juta kan, Bang? Nggih, suksema, sedurungé suksema, Bang, banget. Cenik gaéné to. Nggih. Jani, nggih, persiapkan. Ané kal, apa adané, gaén ci kal motoné. Nggih, nggih. Kena kang dulu. Oke, dulu, dulu, dulu sih. Pipisé kan konden. Belum. Antos dulu kejep ini. Gelah nyemak. Sing dadi jak kerja smart kan cutene. Di situ. Aman. Aman. Ini kan maan 3 juta. Maan 3 juta. Oh. Jani, ci kan sing bisa kéné mablanja, sing cari jang peciné. Sing. Adi, oh. Belanja bisa. Belanja bisa. Oh, belanja motor. Oh. Adi bisa sing apa sepeda? Sing. Wah. Cang apa peciné? Betul. Kayang ni bentang ci mablanja kayang tu tak, eh? Oh, tuh. 4,5. Oh. Berarti padun 2 juta satak seket. Oh. Yang betul yang dua, ya. Oh. Cing, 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 cing. Ampura. Cing, eh. Cep raja ni uluk-uluk kok. Ija ada banyak uluk-uluk raja. Sira uluk-uluk. Ci bejak dua uluk-uluk raja, gelah dadi raja uluk-uluk ci jak dua. Kan uluk-uluk. Men. Nipu. Nipu. Ci misi dadi bayi, ngoek-ngoek bayi prematur. Bayi prematur. Bungut meluncur. Iya tawang kéné bayi prematur, nanti gugu ni raja lengah lu. Cek kalau mengingat dolin apa bayi? Wah, ratu lengah. Aja ratu baru. Ija orang ci lengah. Yén ci lengah ci tawang dolin. Sebenarnya tawang. Nggih. Pina urip no acting bang sing nawang. Itu lagi orang. Adi ci ngantem raja, di latihan sing mesti ci ngantem raja. Di latihan sing mesti. Isi. Yang di latihan sing bani ngantem, yang ini bani. Alu-aluan. Di latihan alu-aluan ini kan yo. Kén pis lah. Sira ngaba pis? Nih, kén pis lah. Liang kita. Tapi kén pis lah. Belah mang pis belah. Nggih. Betek nuhun, betek nuhun. Betek nih. Mungkin ini punya latih kene. Bukan latihan sing don kene mangor. Tuh ada orang ada gede-gede apa nih? Duh, bos jujur nah. Nih. Sekat. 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 Nih sekat. Sekat. Nih. Sekat. Nih lain nih kok. Kén sekat. Mana lain? Latihan ci kurap. Man kudu. Don. Kok latihan kan mesti gitu. Wes aja. Wah. Sekat, sekat, sekat. Eh, ben selae. Oh, kok bener? Bener kan? Korban kan? Itu pun aci dari paran si dadi ci ulung-ulung raja. Nggih. Ini kan belum. Oh. Nggih. Tapi, napi malih? Udah habis kayaknya. Napi niku mau dong. Tapi. Gelah kumang ci tuni sing pis kene. Dia mau terus belak, man, niku dolin, apa dolin? Keling lah. Napis dong. Niki yang asli. Tuh, nah, niku, niku. Nu kenceng. Lu harus jujur, Ji. Nggih. Nah. Oh, tapi ini malih. Pempes ani maling sih di kamar lagi. Ini koblah niku. Koblah. Wah. Nah, kudu dina ati ambil tiang gitu. Koblah. Koblah. Niki ampun. Udah nih. Satu, sekat kan koblah kan ampun walian tiang. Wah, lemah. Itu nah ci nawang, mecik nang ngidih-ngidih. Nggih, ampura. Mecik kena nunas-nunas. Nggih. Kimut-kimut bisa ngemaling. Tindak pidana tuh. Oke, dadi gitu, dia jadi dadi jelema. Nggih. Busan, gelah dini ngidih sejaja sumping masuk penjara. Oh. Sejaja sumping masuk penjara? Sumpingnya dini masuk penjara. Masuk penjara nih? Matahan. Matahan. Bang Lebong. Asik. Itu kan luung sih tadi. Iya, sumping. Tapi, napi malih? Tapi, ini kan pesan maling, ya. Nggih. Men pesan Bang Gelah ini, ke? Wah, ini lengah. Oke. Niki napi? Wis. Niki kuda? Roblah. Iya, ampun. Usan berapa dulu, Bang Ji? Roblah. Nih. Roblah. Oh. Itu. Yang kok itu kan jelas. Iya, jelas. Jelas, jelas. Iya, iya, iya. Enak gitu. Mendingannya sih bukan ngidih-ngidih. Nggih. Dan si ulo-ulo gelah. Dan purun. Niku nak angin titiang macandu sareng nyaman titiang tempat ampura. Gitu lagi dari parekan. Nggih. Ping ada pingsan kan? Penting kita. Ada dunia. Ini caranya pasti dari kelas. Nggih, nggih. Rasa sing sida. Lah, apa tuh? Tunggu, aduh, sini. Wah, apa rasa sing sida? Milu-milu. dadi togog jani. Wong indengang ape deh lindungi Paman Agung. Udah melok sandal. Hah? Ada raja mas sandal. Daripada hilang sandal gelahé sing ado-ado sandal malu nih. Wah, batis raja apa dangkangan. Wah. Kén orang ci dangkangan. Aduh. Nih, nih. Makan ci kurang. Tapi tuh. Sucu. Oh, ternyata batu akik tuh. Biasanya nama bungkung. Eh. Gelah lén. Iya, Jang. Soco cangkokin di batis gelah. Meh, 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 becik. Bungkung lah. Ya, raja apa nggak jadi orang? Enggak. Wah, wah, tuh yang nyebar. Sakit. Sakit. Wah, adi kenean. Cibén udah sakit. Musuh. Aduh. Pak, menang, menang, ampun nangis, ampun lo. Ampun. Ampun, bagus, masa nangis. Ci sing nolih sebeng raja. Nggih. Nolih dané raja. Nggih. Disengkek, dikenci. Jadi peceki, peceki lo. Aduh, hubungan raja sengkek iki kapuak kadang nasi. Ada raja idur-iduran kéné, gedé ini. Sijak kapuak, kapuak. Cijak saking lah raja. Sugra. Benjam sudah dadi raja, ben dadi dua aji. Tadi sudah dadi raja, dadi dengkek. Sugra. Ya, ya. Ya. Ini ya. Ini lo. Né jani. Nggih. Suci monto geradang geruduk ngiring gelah. Nggih. Mapan nak sing dadi liwatan kén jam 10. Yén liwat kén jam 10. Nan orina ngulung karpét di. Kéné carané jani. Pang sing kalih noké penontoné. Aduh, sadang tiang sonyok banget kalih penontoné. Sing dadi. Sing dadi. Sing dadi. Ci ngemaluin mulih. Nggih. Ci makan gajih buta bina tenga. Kondang nang gajih apa makan gedé apa né? Kondang. Ci ora makan gajih? Urung. Nah. Ben syukur belah. Kondang makan gajih? Déréng. Kondang makan gajih? Urung. Déréng. Gelah kondang masih. Nah. Ya kadang memang. Terus. Ini jadi gini. Berapa makin? Makin. Mapan ada pinaka adin gelahé ané jegég kayu. Punapi arin Palungguh Cokor Déwa? Nggih. Kau ke dia, Bli. Kalajah gelah tangkil mapan ada pinaka bicara. Ya, itu ngomong. Selimputan nanti. Ini kan satuan itu. Hei. Aduh, maruli bangi udah bubuhan. Aduh, lagi tiang, tiang nanti raja buduh. Bar. Nyén kau kena? Eh, kita namanya. Nak pada di raja dolir kéngkén. Nak angga api dolir. Wah, bar. Wah, raja dolir. Mapan gelah. Jero Agung. Napi wénten? Kéné jani. Suud kén kadang duduk, jani iring gelah bakal mendah kéto ya. Iya, di. Adi itu ngakak. Gaé. Ini gaé. Bar. Wah. Lir. Wah. Pendak ada gelahé. Weh. Mapan gelahé gelah tangkil. Pas. Ah. Raja tangkil. Weh. Ke puri. Loh. Oi. Loh, loh. Oi. Wang sing ngingalang kasep punya gak. Oi. Lari. Lari. Latih gue. Lari. Lari. Ini karo wayang kampung ya, orang. Jadi gini. Lari. Darah selaris bungut cie. Aduh, suka aku. Nah, ini lancar, aduh, aduh. Jadi gini. Hei, terus. Pedakin ada gelah. Inggih. Kalau aja gelah tangkil yang lagi dari haji, bangsa pendidikan gelah tangkil, Patut, patut. Mapan gelah pinaka pewaris takhta. Ah, iya. Takhta. Pang sing didian bener tangkil, pang ajak masih yadi. Patut. Mapan menyambut ya dua. Kali. Anak lawan istri, Nggih. Pinaka simbol purusa pradana, pinaka penyeimbang langit dan bumi. Wah. Palang tuh kan betul. That's right, brother. Terus, terus. Ayo, Indra. Nggih. Ini mendak Ida Déwa Agung Istri. Anak bajang ci melang ci. Anak bajang tang. Oh. Terus, terus. Hei. Kalah lagu ni. Nyerah. Iya. Titiang. Oh. Aduh, jegég Ratu. Meh. Jegég. Puh. Yén né mara bodi kedebong majemu né. Iya. Beboglong ben lemu. Nggih. Ring bintang sinetron. Caranya, iya, nerehan titiang malungguh Cokor Déwa ring bintang sinetron. Oh. Nyak karo Amanda Manopo. Nggih, jegég. Nggih. Nggih. Arya Saloka. Nggih. Arya Seloka, Kak Wang. Nggih. Aduh. Né mara bodi GP tawang ci. Ingat dong. GP tawang ci. Apa GP? Aduh, gedé pipi, gedé pinggang, gedé perut, gedé, gedé roti. Nggih. Oh, terbiasa mama roti di urang selé. Ayo, Bu, yang sing nyai doler. Ayo, buka lama roti isi selé deh. Deh. Oh. Kalau lubak inggih, lubak tapis tu lubak ketan je. Nggih. Ibur naik gelah. Ibur, ibur, ya. Ibur, oh, ibur. Nggih. Oh, ngibur dados gending, ah. Nggih, dalem kita. Gending ini. Gending ini. Né miki idup apa mati nah sing dingeh raos atuné? Mati miki. Bang, kalau miki mati bandingan atu mati tu. Ya. Dia nang ngupin miki. Sing engkén paluang yo. Naik apa-apa sing engkén. Mik, mik. Yén mik biasanya tok tok baru nyak bangun. Oh, mati ya. Mati mik itu. Selang anu sinyal sing anu. Apa? Sinyal. Nah. Tapuk gunung dah tuh. Empat itu. Sinyal sing anu. Nggih, nggih, tiang ibu dah. Bener. Uli di Bangli tiang rauh mriki ngerayu Gung Ayu seksi. Bisa gema munyi tiang tusing peduli. Mirib yo iri ati. Ulian takut mamunyi. Bajang lugu ampun aduh. Beli atau tahu wengi malam minggu. Tutup pintu, buka baju, dot tahu, ternyata sing mabulu. Siapa? Ajun. Mai mesti magending kéto né. Adi matatu. Tapi tu apa madan seplit? Oh, runtuh, runtuh, runtuh. Nyerot tu, nyerot. Nyerot ni, nyerot. Seplit. Napi madan gayot? Napi tu? Ini contohnya lagi, contohnya. Nah, nyongkok, nyongkok, gayot, gayot. Wéh, tumbén jani drama sing menén mik. Sing nyak menyala. Oh, kan ngéngkén né, Lid. Oh, ngéngkén né. Tapi lu, aku nang bau sudah malu né. Nek sinyal di durian menék né. Biasanya itu bang mik, ya mik né betéh kenceng. Éngkén. Né nyelok-nyelok, nang ngetés mik baru. Tapi, éngkén. Nah, mending mik, mik, mik. Kayu, mangkin tapi kayu. Magayot, magayot. Bener. Mencoba. Kedil. Inggih. Saja bes kéné potongan I Déwané to. Sing ngono Nyepi beliwat para tegen uga-uga. Niku laki nu gayut. Adi masih kéto. Gedé hari nake magayut. Adi masih kéto, magenep lagi magayut, magenep. Hah? Adi kenyel li ya. Kenyel beli kéto naik. Oh, kadang anuné kenyel. Ini ati ladi kéné. Yén sing dé pas adi uga amah. Apa deh bangsat sih ini nama? Kok adi kan lagi amah sih tuh. Kan bes sing dadi kéto. Bes sing bes merasa adi. Niku gamia gumano ten dados hari kita. Yo. Milu sik ah. Lihat sih. Adi. Jangan deh. Mandi terus kena. Ini seken perasaan. Sing guyu sing naik-naik. Ini nyata-nyata nih. Ini seken merasa tuh kayak gitu. Masih geledut ke dong. Kéngkén. Doni. Nah, kéné carané sing ngeraos cak beli pang sing tumbuh perasaan tiang dini ngoyong. Mana, Mang? Si sebagai penengah. Nggih. Harus gitu. Aku Audi. Aduh, sedih. Lu dulu lagi. Dulu. Bah, Le. Lihat. Si ja endang si adén gelah. Nah. Moné gelah ngelah ati besik né gén. Oh, cek gelah masih pecah-pecah kok, Ben. Jit. Jit. Kéngkén no. Pecah, oh. Kén jit. Wéh. Anjing. Tengah. Jit. Niki nggih, yang silit niki. Ya niki yang nu. Ini loh, ini loh, ini loh, ini loh. Apa? Nang oren, cita, cita, sing bisa medang cek ada apa? Ini kan bejau. Di depan umum, oren, oren, ya. Di depan umum sing dadi melecehkan seorang wanita. Inggih. Masa kéné nami coba? Engkén apa, Ji? Anikénan. Bah, cicak. Lé, cicak jak dua. Jak dua ke Bangladesh. Aduh, dokter becak. Ini anu dia becak. Oh. Legenda aja, sing dadi cicak di depan umum. Nggih. Sing dadi ci melecehkan wanita. Nggih. Yén sing ada wanita ané melahirkan ci jak dua, sing ada ci di gumi. Oh. Makané iraga dadi nak wanita pantesnya harus melindungi wanita. Oh, iya, iraga melindungi wanita. Oh. Kenapa iraga dadi nak muani harus melindungi wanita? Napi mawinan? Karena raga ngaba lindung. Yén sing iraga melindungi, ya lindung pisaga. Oh. Hah? Tadi sih nawang. Nado dah lagi. Yén to yang nang medal manu caru resigana. Sing lindung tuh. Ah. Niki lindung dia. Ya nunduk to adi. Apa tagih adi ané sing bang beli? Kadi rasa urip beli tagih adi bang kéto sayang beli menyambut kén adi. Batang loin lindung benyekna. Masa adi lagi lindungi? Sing nak sayang. Nah, jadi gini. Mapan beli anak kal tangkil ke Linggih Doyaji. Nggih. Ah, jani mapan ni adine mati, adi ni macelep beli dini. Nah. Biasane kan beli macelep nani benain lalu gitu. Itu pesannya gitu. Wadi, tangkilin di Haji malu adi. Nyén masih seni menin mik. Kanggoang ubah di nah dong ya. Tawang cang cing lah ide bukan latihan jadi ubah di nah. Iya, tuh. Teknis soalnya. Dia sih mau yang raja nih, raja bebas apa tadi? Menci. Adi ci. Sugro. Maksudnya? Ubah teknis kéngkén niki. Jani jalan. Tangkil ngeling ide ya, Ji. Terus. Oh, terus, terus, terus. Mriki. Kita juara lah, ini lagu. Para prabuné makejang ngeptak menang. Sayuwakti mawibawa, prabawa. Sing ada nyaman batur. Nggih, Agung. Mula kéto. Nggih. Sayuwakti pisan, Beli. Titiang taler rangga pisan nganten awahan. Aéng, Paman. Baik. Mawibawa. Mawibawa. Sakti. Sakti. Kadi rasa onyang kandang. Reratu onyang. Nggih, betul. Reratu sami kandang, Beli Agung. Nah. Kebawinan sané mangkin, Beli Agung. Sampunang punika banget, Agung. Bangiang titiang. Oh, cening kéngkén sabang Déwa. Ada ni Déwa ni cening. Jadi kari kénten. Miké mati tu. Gini, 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 gini. Ini buayanya. Adi malu mau munyi adi ni, adi. Nian bang saté dangkal-dangkal lu berkatik gitu. Setuju, mari Déwa. Tunggu ya, Bu. Kalau itu kali ibu, ya, Beli Agung. Kéné Déwa, sing ngurung adi apa sih Déwa sing bisa? Men ibu ajak aji, makelo aja medal. Pang ten néngalang sué, tiang antosan riki, niki tiang adin tiangé, mangda naukin aji ajak ibu kénten ibu. Ah, patut. Baru pas. Apa main orang itu? Wéh. Tapi, Lihat. Iya. Kurang jadi beli. Ten. Sing mati. Ten purun. Sing mati sih. Ten, ten. Kita pang selamat. Wéh, terus mabaos. Beli Agung. Sané mangkin wénten pinunas titiang liangan. Aksi nak keokan beliné bagus. Jegég. Dija malih ngrereh. Yén dados tetunas titiang Beli Agung. Usan menika ngamargiang aji ugi. Usan menika madaya sora Beli Agung. Tapi malih rereh beli Beli Agung. Siap. Yén si Déwa mapitutur tapi ingat, I Déwa. I Déwa dadi rabi ini mula sangkané péngpéngan. Mula sangkané jarahan. Yén sing dadi beli ampiran ane duwe Déwa. Mirip I Déwa dadi rabi ini. Wani-wani titiang nunas ring beli. Usan menika beli, saya sami kita satu. Memang becik beli. Siap. Yén amoné kadi rasa beli nguang kesugihan, apa mirip I Déwa tuna niki? Yén ngalih rabi abesik majeneng amuné. Kadi rasa satus belah putus. Dedali kadi rasa ngidang beli, ngugra sida. Haji, bas keras Haji kan ibu. Ayang, Ren. Yang beli makan tidak akan dirabi. Nah. niki énten wénten di pianak. Darmaning beli nguai-nguai medal. Ngrereh nak luluh ya pianak aja di déwané nih. Héi, Aji, Ibu. Bosan miaran. Jangan apa? Sabilang ajak magenu wirasa. Miaran. Miaran. Hah? Beginikah tingkah seorang raja? Ning, sekali ngeraos gitu ini, Mas. Amoné suku rumahné aja kesugihan. Oh, kesugihan. Oh, menyalawi. Dong, isi-isi. Kenapa menangis itu? Yo, Bang Liwat, kemu bar. Ya. Ya. Adi ciul siap. Sayang okan ini beli. Sampunang balak kan uga beli ten dados beli aku. Eh, siap. Apa ini? Eh, bagus. Eh, bagus. Angkin lah melangkin ya, Ji. Apa kebaosan déwa, apa ketunas déwa kén ya, Ji? Yén sing déwa ketunas ya, Ji, sing muni ya, Ji, apa kuangan. Bencin mana kan matur cangkem cara cek siap maju ngono. Wajah apa itu? Ini bagus déwa. Ah, baju kuangan. Sampun ganti, sampun ganti. Ah, udah déwa nih, sindorin ibu. Lah, jadi anak tiri, Le. Karo anak tiri. Mencari anak tiri kan dia dari bapakné. Saya mana-mana nang lepokan dana. Kan ngeluh, nang nyayangan. Cai pamit, gerabah grepe aja. Duh, bangun isiang-isiang, Neng. Sing tadi. Lepotan memang saya. Nah, tuh, tuh. Ah, cocok lepon rematik nih gitu. Gimana, Cai? Ampurayang parekan beli né, beli nak énten-énten mula kegodang pun beli. Ampurayang sampun. Nggih, ampura anggen titiang magonjakan. Nggih, napa ya kan sayang. Niki nak olas kéné. Para ini sayang. Sayang. Panak sing sayang. Aji déwa ngraos kéto niki, Aji. Mula saja Aji cai ibu sing sayang. Mula saja Aji cai ibu sing sayang. Sing sayang, ngomongné. Ibu sayang kéné. Sing ada, sing ada. Sayang ibu kéné. Sing ada. Eh, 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 nah, kamu, Ji, kamu. Jom, jom, jom. Ngalang kayun-kayuné nuhun beli. Adi. Iki kok enten nanokan beli. Nuhun. Hei. Eh, matur, matur, matur. Nampake, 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 matur, Nai. Ai, Ning Ayu, mai baken ibuné. Muni jegég déwa napa bensin bang ibu. Cingak to, Bu. Yén Aji Pangango sing kuangan tiang. Wong-wongé déh ngréngé pangangon tiangé. Menapi kirangané? Matur. Masaput pekamen songkéh. Nah. Masaput songkéh. Udang songkéh. Udang songkéh. Saja parangé lah cingakin. Saput di songkéh. Eh, raja butuh. Ben awang laban oleh raja. Songket. Iya, kan, kan sama songket. Songket, songket sepatu, san. Kowe kata adi. Nih, benahan ini mau matur ke Haji, pas saya ngalang buku ya, Haji. Iya, Haji. Tiang kan mau truna. Suba truna. Yang cara siapa punya nang angon metajen nih, Ji. Kéwala pengina sing ada. Dia yang pengina. Benar-benar pakai babaos nih. Matur, matur, Ki Haji. Tiang don laku renan. Pang ada aja miyegan jero Haji dari. Ini anu yang miyegan. Renan aja miyegan, aduh. Miyegan misi miyegan kan sing menyalawi. Aji suba ngayunin anak ibu kuwi. Aji suba ibu takon di ibu. Oh, Aji ampun ngayunang tiang. Men kayun-kayunang dogén sing bertindak, dila truna. Kami kéné. Kemo, itu ya, kemo. Ija. Dah, dah. Lama lah ngaji, dah. Ija. Itu ada. Kemo. Pas pianak aja deh. Nih, I Aji nak suba bajang raos ditu di puri misan I Déwa né. Misan I Déwa né, ning sikin I Déwa né, mula pidan karman I Déwa. Kemu jani ané to, Windu Pura, jegég rabin, calon rabin I Déwa né, semeton I Déwa né. Aji suba ngejang, telik anak, Paman, Arya Barah, ané pang prasida I Déwa di. Sinah ia suba nawang kéngkén kayun aji. Oh, Bang, tiang jani kemu ka Windu Pura. Kok kéto ka di Windu Pura, alih I Paman Agung. Nah, Paman Agung, tanang Ida I Aji ditu suba. Sing tu I Déwa kéweh-kéweh. Dan dua ka ditu Paman Agung malu alih. Alih adin I Déwa né, katanya né. Jegég adin. Jegég saja ning tu calon mantu ibu né. Jegég, jegég, tu jegég. Saya ané paling. Jegég. Ané paling. Jegég. Jegég, Bu. Né apa kali yang mapiriang di sini? Ibu kuda ngerti anak, Bu kuda aji ngerti anak, aji. Kéngkén kayun I Déwa. Aji kok dari yang piagong kan, urusan aji ya, Ibu. Nih, kapan dari I Déwa né napi makanan tuh sini aja I Déwa né. Ini sih tadi mapiriang apa I Déwa nu alit nih. Nu alit? Iya, Bu. Mana cara membaca bilang Ibu? Mana ini kayak I Déwa né? Nah, jadi jangan nanya malu kan Ibu, Bu. Takon ke Ibu. Kenapa takon I Déwa né? Yang kaja aku timpal, Bu. Kaja? Kaja. Kenapa timpal? Tuhan, iya. Yang dua. Ya, Dur, betén timpalé né. Yang cara tiang nak baca ini, aku timpal, Bu. Dream, dream. Ya, apa? Dream. Beli malu, beli malu, ané kal ngentosin linggih né I Aji. Mudah-mudahan. Ah, mudah-mudahan. Ida iraga dumun. Bosan iraga wau, Palungguh Cokor Déwa ngénten wau titiang. Anu alit, melajah malu. Yén suba Déwa dua, yén suba Déwa bebajang wong dua. Sing kuangan nak wani né. Aja, bang malu beli ngalih. Nyanan yang beli dadi raja, beli kal dadi raja né ganteng. Sing ané gondrong beli. Sing dadi kéto né. Eh, apa guru ada-ada sing dadi kéto. Kamu segitu seneng ya aja, ini cukur ini. Sandang itu, taki-taki. Nggih, Ji. Ini ada bareng ané cukur aku. Nggih, nggih. Nggih. Titiang. Mungkin prasida mencai negen mas. Oh. Nyuun pipis. Wah. Mau cai. Anggén. Bukan gelah. Bang taén pelapor. Oh. Raja mulih. Nggih, emang nggih. Pipis, eh. Nggih, ijo. Ah, mungkin kekuatan ci nyidang mikul pipis. Oh. Yang pikul. Pipis, eh? Pipisé jemak di bank. Oh. Bang. Aman, Lolé. Titiang. Kita masih cebur. Iring makan belahan lah. Cebur, cebar. Cebar. Maling. Maling. Ada keburu ini, Wak, ada gitu, maling. Wéh. Ampura, Ibu. Dini nak mau pentas, adi dini latihan, ah. Lah, ini mati jangan, Bang. Begitu mangsa, kan, Mas? Iya, Bang. Wéh. Pedaki-daki, Jai. Orang nih sing ngerti. Wéh. Iya. Wanen san cek cek biago mah. Kan wanen. Lagi ngepotong gaji saya. Lagi ngepotong gaji saya. Ah, boleh kan gaji saya ini 1 juta jadi 500? Kan boleh 1 juta jadi 500. Makin, makin. Iya, kena saya ini. Makin. Engké. Kan tinggal hadiah lagi. Kedua yang. Aja, Cino. Tenang. Yang itu. Aja nih Déwa nih. Dari kemu Déwa kemu. Apa patut karo wali-wali ngaku? Adi ini. Adi ini. Ah, ada ya. Ya, ya. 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 Inggih. Inggih, inggih. Sampunang Palungguh Cokor Déwa sumania. Titiang ngiring Ida Anak durus ngraja dangu. Iya, Bang. Iki okané sareng kéto. Kenapa iki? Bagian, bagian. Bagian, lu. Titiang tanggung jawab. Tanggung jawab, Bang. Nggih. Nih, udah malas ya, beli Déwa ini. Apa nih Déwa sing mandi tuh? Keren-keren Déwa nih. Ya, yén sampun kénten, suksma, Aji. Suksma, Ibu. Bang, Ibu, salah aja nih. Durus Ibu malinggih, tiang mrika. Duh, enak ragané. Demen, demen. Sudah gitu. Nggih, durus. Apa tadi namanya kakak, Ibu? Apa, Bu? Ah, gitu, Pak. Iring, ya. Iring, ya. Jani I Déwa bareng ngajak beli kemu ka jagat Wiluhur. Nah, apan I Déwa nak luh, nah yén Aji Bodi kanggo lah. Ji Gogo jegég lah. Jegég. Jangan tulungin beli ditu nah. Adi, iya tulungin Bli Agung, Adi. Kan Mbok Adi ditu kan jegég. Nggih. Pasti liu ané ngedodang. Nggih. Nyanan yén ada nak muani-muani né bagus-bagus, Adi main. Yén Bu Adi main, kan sing daya ngalih Mbok Adi. Nah, jadi né Mbok Adi kan dadi ajak. Hah? Apa tuh? Ya, ajak. Kan, yo, Adi ii. Aa, ii, ee, o. Itu yang Adi. Kan udah gitu, ya, raga di puri, apalagi anak raja. Aa, ii, ii, ini ee, ee, aa. Kan kita dulu saja, kan? Nah, jani majalan kemu. Jalan. Ngalih, I Déwa ngalih nak muani. Beli ngalih, ya. Ini. Itu apa? Yuk, duduk jalan. Woi, duduk. Apa ulung? Adi ulung, Adi. Apa nih? Ini kalau kain sampi. Yang dalam apa sih yang kain sampi? Tercemur. Nih, deh. Aja nak wuduh-wuduhan. Déwa aja nak wuduh-wuduhan, deh. Cocok sané. Cara jalér baju, bodi patuh pendek-pendek. Iya, dulu. Bedongan sabakan tuh. Deh, dia. Jadi kayak gini. Ini, oh, niki tatasan niki. Iya. Ini, mriku, mriku, mriku. Ini, ini. Bukan ini nih. Ini mah, kalau mari kita kemari ini. Oh, gitu. Iya, terus. Aduh, kumisnya menerap tembok. Nyempang. Hei, hei. Paman sih. Oh. Oh, kadén gue nyeng lu dulu nih. Oh, sira niki. Mirip cai bangsa di Arya Pang. Arya Pang. Kan gedé. Bong. Ai. Yén sing pelih ban bener. Ida Déwa Agung Putra. Niki dané Gusti Patih niki. Wah, matiyo asal ampura dan keni antuk ngeling pidan abarang keni kan mokoh to. Wah, misi matatah ada di sini to. Cihna Prabu Patih Agung. Cihna. Nah. Oh, nggih, niki ampun Ida Déwa Agung Putra. Ratu Déwa Agung. Wah, Déwa tedun riki ring Widupura, dumun duk titiang matinah. Saking Ranu Keman kantun alit lungguh Cokor Déwa punika dalem Agung Istri. Oh, dugan paman matilar di Ranu Kembar. Gelah cenik. Cenik. Muni cenik. Mekelo paman ini. Sampun yén ten liwat wénten 40 warsa. Woi, paduang dasa tiban, kanti lumutan limané. Oh, kénten. Hei, Paman. Ya, ya. Nyalak ada di puriné, Paman. Ternyata ini rumah Paman, Paman. Inggih, wénten lédang, wantah niki pondok titiang. Ay, niki rumahné di Né umahé Paman Agung. Wah, wah, né umah pamané. Pondok titiang. Oh, menyalawi. Pantes Bapak Mas kain keburi, jadi Bapak Agung. Wah. Pantes degeng dini ya dia. Saya ingat ke Ranu Kembar. Anak kéné mepeh. Bo anget, pidan di Ranu Kembar dingin. Dingin. Jani dini bo anget. Oh. Puri ngeronyo. Puri ngeronyo. Udeng maprada. Woi, maprada. Woi, samput songket. Samput songket. Woi. Danganan keris. Keris. Woi. Misi permata. Magelang lindung misi uyah. Masa sultan. Woi. Luwungan bungkung patih ké bungkung raja. Alah, niki. Woi. Woi. Patih ké anenem bungkung raja telu. Bener, kalau jani yang sak, cintai tangkil kalau. Ya. Oh. Siap. Kang, Bang. Ya, sampunang upacara sapunika. Menjadi nih. Élingan aé tangkil ka Ranu Kembar, ngantos Déwa Agung tedun mriki, ija baktin mriki dadi patih, ha? Tek basa. Jeng baru sugih, sap. Pidan juga saja deh, ditu ngempi baru sugih, sap jadi. Mula saja suriaké. Cai bareng kadok mandu mati besi. Ados, ados. Siap, siap. Siap. Baik, Pok, baik, Pok. Kesabaran, Mas, nih. Adi paman anu geduk lah. Jalané dulu. Yén ni malu di tiang pendekar. Oh, pidan pendekar. Menangkin? Aji. Harus gitu ngomong Pak Haji. Udah nih, kalau pendekar. Nyanyi, Haji. Biasanya pidan dia nak pendekar. Ini Haji Pati. Sing yang mau dibawa. Sing, ya. Harus gitu. Tadi rasanya kita ngomong guli, jadi song kita belah guli. Iya. Sampun, sampun, niki sampun. Pasti kau belum mau dewa, jangan ngetut. Dewa Gusti. Sekadi tetujon pelungguh Ida Déwa Agung rika ring Gunung dengan diajung pelungguh Dewa. Mangda para sida pelungguh Dewa mesti kian anak adi sareng Ida Déwa Agung. Nah, nika bunga tur méjané. Pas. Pas. Kalau peralihan gitu. Peralihan apa ya? Niki sampun naya wiwitan titiang. Yén sampun pelungguh Dewa prasida majangkepan sareng Hyang Gusti. Pastika Widupura jaga gamel olih Ranu Kembar. Wah, yén kéto pasti bicara kéné. Cara kéto. Bicara buah belimbing ngajak buah poh. Engkén to. Paman Bojog to. Eh, Paman. Ayo, Paman. Ada anak bagus sih. Sampunang Palungguh Kordéwa semedia. Yén sampun Ida Iraga dados tedung jagat iki ring Winukeman. Akuda Palungguh Dwagung istri kang masangan anak pasti kawéntenan. Yang tiang rerehang, jeg seselikan wénten. Nah. Do bangun bas liu. Inggih. Dum-dumu ya. Dum-dumu. Duk sing kan aliang adik lah. Pokoknya aliang. Menjani paman jeg luung manis munyin pamané. Medut margin Ida Yaji, drika ring Rangdu Kembar. Pasang Ida Yaji driki. Men kénto. Bodoh dasa tiban kadi dini, sing lekad men. Pendekar. Pendekar. Yén kan sida men ngiang dalam ngiang luh. Nildon yang nyebang. Bo, pasti né munyin pamané. Sapuniki. Oké, oké. Mungkin durus masandekan luhuring karang. Ya, dosan sapunika durus, rereh Ida Dwagung Istri Udiana. Di tetamanan né. Ring taman. Di taman kan satu. Di taman. Wénten awak Luh Agung Istri. Akéh, akéh, akéh sané jaga ngremit Ida Dwagung Istri niki. Palungguh Kordéwa, aduh. Oké, nah, nah, nah. Cara dayan beli duni. Nah, tolongin benar diolos, nah. Ija, ija anak bagus. Wénten taler ring jaga meresik taler. Ini, ini, gelisik, gelisik, gelisik. Nah. Gelisik. Di, jangan begitu jalan. Nggih. Nggih. Lir, Bar. Ya. Baik, mau sandakan mau di Karang Patihan. Nggih, nggih, terus, terus. Terus, nggih. Nggih. Agung Widupura saya. Jani suba pelah ketek basang yang lebat. Yén sing sida penlaki ningkangin jagat Widupura, da pesan wake kamu yang lebat. Ados dah. Hadir ya, ya Bang mati ya Pak Surya. Antos dah, kéngkén kagak jadi Widupura, Bang Nani puyang marah. Antos. Saged Ida Gusti Patiano gumanti ngiduk déwékan rasanya. Buina sing ada beras sing ada. Buat dana Ida Dwagung Lingsir dini. Ayo. Nek sebatekin ngidang hati no. Apa dari? Au, tek kanti awak dekan. Ini jalan lautan. Di merajan, gua bersih, tapi ini di Jawa Puri. Lek, betul, Lek. Saya tahu, Lek. Oh, kopi. Hei, ada beli pesan kopi. Oh, beli pesan kopi? Oh. Eh, sama yang di warung. Paling 60. Itu belum sih. Oh, sing fokus lo. Kopi manis. Kopi manis? Oh. Tadi sama kopi aku tuh katanya. Baik. Jorok sana. Kamu baik. Saya genggen lo. Anu. Biar baik. Ah. Manisnya kan sudah ada di lo. Memang. Beli apa? Beli. Ah. Beli susu. Eh, susu. Susu mahal. Ah, sing, sing tadi beli di toko. Kan susu apa? Susu ada di TPA itu, Kang Wan. Aduh, pernah. Eh, susu di TPA itu susu, susu busuk, susu merah. Coba susu di TPA. Es banget. Susu mengkuta. Hah? Susu ni mengkuta. Bang isi B. Isi B. B. B apa? BH. Susu ada. Susu mengkuta. Susu mengkuta. Nu mesjeng. Dua. Dua. Misi BH, cang lah susu misi BH. Aja, iya. Sing tuku bae. Apa? Susu melah, susu misi BH. Susu, susu apa dong? Kalau pakai expired. Ini kan susu expired. Oh. Nah, sekian ya, Mbok, ini. Aduh. Oh, ini jangan menggarapan, Mbok, pesennya ngaba kopi. Iya, Ratu Dé. Dé, sodané tiang manusa adané, aku cara Madé, kena pantes tiang ayah Madé. Soalnya Madé kan bagus. Bagus banget, nih. Sekan, Toné? Sekan. Nenek ya jual. Oh, makejang nak berebutin ya. Ratu aja di luar. Oh. Jadi nama pilihan. Yang tadi penyuruh, yang ngancangin sebab katanya mau berayun ini. Jadi kayaknya dia beli kopi manis. Kopi. Dia susu. Iyalah, lu beli mau bedak. Kopi manis, kopi pahit. Yang sedang-sedang saja. Manis itu yang manis. Tadi Ibu Manti pengejajian. Ah, apa nih? Mapan bos, ayo ngajak tiang ini. Oh. Dia buat keturunan dia tentang tuna. Lo tiang lewat. Ini jaminan lo Ibu Manti dia. Ide tiang ngaja-aja pang bisa tiang raos ini. Sing salah sing gitu, Mbok. Ya lagi deh, Mbok. Apa ada di kena Mbok nak itu suami Mbok. Kan, Mbok. Ya, tuh, sebab-sebab biasa dia kasih pada Mbok ini. Oh, ini mana deh? Ini abang kopi main. Ini mana, Nak? Nah, kopi pengganti mana? Tahu, tahu, tahu. Ini benar. Dik, saya ingat sih kas di parungané gedé agung begitu. Oh. Oh, penyingatan Déwa Agung Istri terarah pada Madé ingat. Tadi di parungan. Saling sudé dan dunia, sing ingat Madé. Sing mangan. Nanti jangan. Beli benarka. Nih, ngangken nah. Tiang ini. Ini buah parekan. Pinaka banyak sing ae. Ya ora, ya bener-bener dor gitu nih. Misi imut sing aku. Mana setan sing demen ya? Yang istri. Balik kono. Ayo, seledek nyangkut sekedar mati. Mata yang berbicara gitu. Ini kok. Soalnya kalau mata itu. Ada yang ada aja. Bagus. Pembelang. Ada yang ada. Iya, iya. Mantu ada. Aduh, ya. Betul, ayo. Bas, dia mundur lintang ini setelah ini. Kenyang ini manis. Manis. Ini sing nak bulan. Nah, kalau duaning sing rasa, tiang ini pinaka parekan, sing lagu manti antes lah mesane ring Déwa Agung. Nggih. Itu nang seorang agung itu, ampune nang kalau Iya, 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 iya. Cewek, ada cewek. Ada yang udah tahu. Tahu. Gitu. Nggih. Asal, kenal. Si angkal asal mati, ada, yang ada kan anak lo, tuh, tuh, heran. Dia ya besarnya ngajak anak dari kalian. Beli, beli. Iya. Ini ada panas itu, beli. Wah. Saya panas tuh. Nyamuk, no. Panas orang dulu. Kenalan. Tahu aku bapaknya bagus, bapaknya bagus. Ci, bagus. Kenalan. Don. Don. Mendot, mana? Itu. Ulah ada ganteng, Madé. Anak cewek tiga-tiga kenal. Jadi siapa takon? Terus kemudian edan. Siapa tadi yang beli? Ini ada tiang. Berarti kita balik. Pasrah titiang. Titiang mani bareng. Mani bareng. Patut pisan. Ganteng. Kémaon, mangda nénten titiang ngucap pedas tan tumon, wénten menuka saémon, tan wénten menaran, dados nénten niki. Yang Agung Istri, saking Ratu Kembar. Tiang jaga beli pasangan pertama nih, mantennya. Ini baru yang buang gadan. Oh, baru kenal benar nganten. Pedas uning ring jroné. Sané mangkin sampun takak tutup. Mapikayun ngantian sikan titiang. Tenang, Bli. Sami tan malih paring tumpah. Yén nak muani, muani anak pasal anak istri. Eh, tenang, eh. Wéh. Dia ngoceh. Ai mau bingung, ya? Oh, pakai kopi? Megalan, megalan. Adi bisa balik kayak kan sengaja. Menici jangan. Tadi apa dia mau sih? Ya. Termos. Benar, benar, termos. Megalan, megalan. Eh, keluaran termos. Né termos, ané termos, né botol Yakult. Pembantu kuat. Ya. Bibi miring sing ngalah. Naké loni sing jadana. Semeton gelah ané mawit uli jagat Hindu. Uli jagat. Semeton gelah mai malancar. Maka sajan maka ajak tiang ka puri, ya. Tiang nganten maka. Nah, ngadén-ngadén malu adi. Ada kena jadi buah, ya. Adi, né mara, moké kapanikayan, kapining semeton I Déwa né. Apan I Déwa tumbén adané mai ka panegaran moké. I Déwa kasodan nika. Pang I Déwa. Pang apa tiang mrika? Apa tiang mriki? Molen, molen, syukur Déwa tepangin titiang mau mriki, titiang tadi di perantenan. Pantes pun titiang niki nyodang, nah sampun, mriku, pun sediang titiang, syukur Déwa sangkalnya lemuh kéné. Apa nuning ini dia? Tapi syukur Déwa seneng kena ongol-ongol. Makanan ongol-ongol. Minuman, minuman, daluman. Ada ini lemuh. Ini aku dong. Jangan sedang kamu mau. Iya, iya. I Déwa sing ngiring. Menjebak dukain I Déwa kapining semeton I Déwa niki rakan I Déwa niki. Oh, malu lautan I Déwa. Pas jam 3 besik dan Iraga ini sing ada rumah, Madé ya. Titiang nunas paica. Kemudian, apa kenapa mani nunas iklan? Melepeng lo. Ngerti, Beli? Oké. Paman, mirib Paman ba seda. Mu Paman ka perantenan, pembebasan lelaki. Beli kan juga ngerti, cuma pura-pura sing ngerti, kan? Sangkan yang beli sing ngelah kena. Iya, tiang di perantenan naik mobil. Jadi ini caranya. Tiang naik mobil, tiang nyeduh kopi, beli ada dua ngaduk kan. Sudah melah ini. Oh, demen sanget dong kamu nih. Baik, baik. Ngaduk kan? Aja, aja. Kita ngaduk kopi nih. Oh, di kuala. Sampatnya beli apa, Mano? Madé, Madé ini ledokan kopinya. Seneng pisan Palungguh Ratu, ngeseng titiang menawi wénten swaja karya katiba padewekan titiang, sareng ledan Padewa, Padewa, beruntuk kami tadi ngeseng titiang. Beli Madé. Dini di udiana. Nang debe sanget beli matedong kadi buka keto. Bangun nang radang beli niki mati. Ben. Bangun. Seruni wénten pipanjang. Nah, sering titiang. Beli Madé, sing nyanang beli sebet. Dini di tetawanan, kadén suwung sing ada nyén. Sing nyanang beli besanget, yén di puri beli mara sanang, buka kéné Beli Madé. Yén Beli Madé punika sampun tegak keluar. Bangun, Beli. Né mara cingak ngelah. Beli cocok pesan mesanding ngajak i adi semeton gelah ané uli di Rangnu Kemar. Ton gelah masih sebeng Beli Madéné bingal. Yén sing pelih teh gelah raka. Sinah suba beli demen kapining i adi uli jagat Rangnu Kemar, Beli Madé. Dados Palungguh Ratu, mawasana kang punika sikan. Ya, ya, ya. Amatru titiang nénten wénten manah sareng. Ibu Agung Gusti. Dadi, saja buka kéto Beli Madé, beli mula sing ada nyén kenah beliné. Kapining semeton gelah i adi uli jagat Rangnu. Yén saja di buka kéto, rasa liang pesan yén kayun gelah nampenin. Beli Madé, lumayan. Menawi wénten syarat, gumanti kumpul sekadi. Kena gelah. Inggih. Dadi gelah matakon, Di. Terus kan inggih wénten. Beli Madé, suba ngelah pagelan. Wah. Yén unik punika, sira menang. Istri gumanti seneng sekali titiang, titiang punika wantah jak manista. Sajan di kodén gelah kegeran, Beli Madé. Ring ajeng pura titiang pura sempat. Gumanti titiang punika. Yén saja di buka kéto. Iya. Né jani gelah matakon. Yén pradé né jani, ada anak ulun ané tresna kapin ragan beliné. Apaké Beli Madé sida bakal nrima tresnan anaké? Duaning akéh keturunan titiang. Sira men gumanti bajang-bajang yang seneng yang sekian titiang adalah sudah pisan. Beli Madé, nang demen sanget beli nganapang raga. Anaké luh to, tresna pisan kapin ragan beliné. Tur manah anaké luh to sing jojo. Tuah ada di sampingan. Kajen waluyané lemah. Langit serang. Ibu percaya, kekapan pacang prasida lakar masikian ada siki. Tumuli dadi beli buka kéto matun kapining gelah. Yén amunika kadi rasa kapitresnan tiangé kapining gelah. Tumuli dadi beli matun buka kéto beli matun. Apa kasida beli bakal nrima tresnan tiangé? Mangda prima cekor déwa, uning mangkin tiang damikian. Tiang kala pateh sakadi apan demon, duaning titiang merasa dados tamu nunas jaku. Itu tebang benar. Mana titiang? Satu mawon. Mana titiang? Mangkini sepatu pembaca pemilu, merawat-rawat. Dadén, kenang lilit patung kapining kénkén kayun gelah. Suksma pisan. Dumadak dumadé, tresnan beli kelawaning gelah. Prasida kayun kawekas, tur maning déwék prasida madunung di mana. Kénkén. Indik ketambetan titiang, sira uning ngukurang wéntené bagusan sing titiang, sugihan sing titiang, dados masiosan malih pura ratu sekali. Sing nyanang di sumanang saya. Gelah masemaya kapin ragan beli. Jelih kelawaning melah, idup kelawaning mati. Gelah pang prasida bareng-bareng kelawaning ragan. Lalah tidak patut. Saurip pasikian titiang, mangda prasida matunggilan waluyaning batu bulan. Memukul dari sasi kira. Suksma pisan gelah mangkin. Kéwala beli mati. Lemai malu. Yéning saja beli tresna kapining gelah, jani buktiang beli, cihnayang kapitresnan beli kapining ragan gelah. Apang gelah kondén mayas, apaké sida beli bakal ngalihang gelah Madé? Oh, inggih. Ngaturang ayah pacang ngrereh sekar punika. Cie, cie. Cie, cie. Cie, cie. Woi, Madé. Oh, ampun. Pandanglah wajah sinar lembut penuh kasih sayang. Iri apa beli? Iri apa beli? Mana yang berbohong istri, ya? Ingat, ya, Pak? Oh, jelas. Tuh, ada bunga. Kalau abang istri ngasang sekar. Adé kemarian. Oh, men kenal luwih deh, dia tadi. Jangan depan mau bayar. Wah, kita mau bayar. Ah, ada yang aku mau. Tenang kan lo. Beli bersedia kan bunga. Bunga, bunga. Oh. Bunga apa? Bunga manori. Oh. Bunga jepun putih. Oh. Kembang rampe, ongar, ida bang mau beli ngemayasin sekar. Kan, bukan tadi sekar, anyut beli kan, so? Lain-lain, ya. Masa aja nih, umur mau wah, kalender bingung sih. Mau bayar sudah lagi. Bibi suba tawang, bibi ngintip suba gelah. Mana? Dia mah bajang, ya, sih. Suba tawang gelah. Umur baru 17 tahun. Kamu udah sehat. Engkén, Di, engkén, Di. Di Madé. Paling kejap Madé gitu. Sing demen, sing demen. Kono bani. Di Madé. Ada udang di balik batu ternyata. Apa ké sida beli bakal ngalih gelabung, bukan gelabung payah. Jangan itu. Kekapan titiang pacang tunas kadentu wecanan para cokor ini. Sakemawon, mangda nénten titiang iwang, tur maning janten antuk titiang. Menawi Kan tolih. Dadi sisin telagané to. Kadén ada bunga melah pesan. Kalian pesan gelah bungané to melah. Nah, tulis aja, Dik. Tulis samping telagané, Dik. Ngempel. Di samping telaga né. Telaga né. Ngempel. Kok boleh kan wénten telabah niku? Ada apa? Ada telabah. Apa juga? Telabah. Labah, di samping telaga né ada telabah. Itu bukan dak. Oh, di samping telaga né ada telabah. Labah. Ngerah bunga, ngerah sekar. Kenapa kamu? Inggih, inggih. Sampunang sumendi, Bang Yan titiang. Nah, dé, nah, dé, jeg ancuk, ah, baru bungut ancuk. Oh, sing dong, nah, jeg ancuk. Ajak lamlah ini madu. Iya. Ajak lamlah ini madu. Pasti kau sampun. Tahu, tahu. Ah, dia dulu, ini bunganya, Dek. Dia dulu. Nah, jelas. Ah. Panci lakar ada. Minum dulu. Ya, ini lakar. Biasane di tiang kan di Cokor Dewa bedik, ada bunga. Mangkin mau wénten di balé paling mangkin ngajak bunga. Cokor Dewa ini, ada lagi ada semangat nih ya. Ada bunga. Yén bibi mau bedik-bedikan, lo nggak tahu. Ngajak sios panggih titiang. Malénan kéto. Ya, tan nanging tan sungsut panggih titiang Cokor Dewa. Niki sekali wénten parekan dulu sampun adi. Ya dados, kok hundu, kok hundu makanya. Bibi. Apa napi? Bibi mirip sebenang. Ini. Kéngkén kapitresnan lawan. Ibu. Wah, ibu. Adi ibu. Adi mau ibu. Adi. Oh, ya niki adi niki dodong. Aniki orang, aniki orang iki. Aniki orang iki. Ibu. Aniki orang adi. Niki adi. Bapak istri, ini marah ibu. Adi ibu. Ibu dong. Wih, dah adung ini. Ini nak puri. Hah? Ini nak puri. Begitu? Nang udah kau ngadang sirkus. Nah, ngadang sirkus. Udah apa flora fauna nih. Dia flora fauna. Ye. Ye. Ini semua. Wah. Ini semua pada berangkat. Ini semua, nih. Makan duit tuh. Mai. Bonyang anu tuh. Ibu, lindungi dia. Adi ibu, ini ibu. Ini. Adi. Adi. Ah, auk, Ci. Adi auk. Adi berdua nih. Cerita nih, cerita nih. Hah? Cerita drama nih. Oh, gitu. Anggap, anggap. Ah. Oh, anggap. Anggap. Ngerti, aja latihan pulas ya kayaknya. Kadén, ada kadén Ibu Agung ada. Adi. Ampura, ampura. Adi nak buduh orang. Ija ada nak buduh ngangon kamen songkét. Ngai-ngai, Din. Artiné buduh ring Palungguh Cokor Déwa. Ah, itu bener. Mula beli buduh, Adi. Buduh, buduh kejatuh tresna kapining I Déwa. Ya kéné uluké alpaka guru ya kan? Ini guru alpaka guru. Adi alpaka guru. Mengerayu prameme nih. Ah, si kéngkén. Kéngkén. Di depan, nah, kangguangnya di depan beli kacang di kelungkung. Apa, apa? Kacang macam lempung. Suba ya tawang Déwa ini, kemudian Déwa buduh tapi, Ah, ah, wah, wah, betawang mémé bujang buduh. Nih. Badan iki nak buduh. Ini kan Ngerti, ngerti, aku pun nak butuh ngerti, ngerti, ngerti kan lah. Kan cinta itu tidak memandang umur. Cinta itu tidak memandang umur. Biar mémé, biar apa sapu. Dia marah kasbar. Kéto-kéto bau burukan, kéto-kéto bau burukan. Kemudian mau mémé sapu, kemudian esenya lu masih, ya mémé ya doang ini. Aja ya, wadah ya. Lungsan kelemisan bibihné I Dadong ini. Ini kelemisannya. Cara jit siap Upin. Ini. Adinya mémé dong. Nah, tadi Upin jit siap. Dia kena jit siap cas. Terus. Ati aku saing Upin jit siap kok. Ternyata teman Upin jit siap. Pantes ngerti siap. Upin jit siap. Raja apa Upin jit siap? Ini kayu nih, ini kayu nih. Waduh, bedot. Pakai nggak? Nah, nah, tuh, tuh, awas. Sabar dong. Umur beda kalender gitu. Adi, rai bingung lah. Adi, meneng orang ibu kan pelae bingung. Adi, kemarin. Rayu. Tapi di kéto-kéto. Nah, rayu lah. Kita mangkin, hidup kan bajang tingting. Dia sing bajang tingting. Apa? Dadong tingting. Sebeng né, ané danginan. Iya. Cara dagang jair di Kintamani. Sebeng. Dagang jair, siap. Apa nih? Apa nih? Oh, di désa ini kan ya, kan ya, dagang jair. Sing kéto, sing kéto. Kéto namanya. Aduh, kéné baé dagang né, dagang di peken né ngarana mending baru. Dadongé masaut. Né buangan nih. Meneng, meneng, I Déwa. Pinaka. Titiang beliau. Iya, syukur I Déwa ledang titiang. Izin titiang apa? Sugra. Sugra, Mé. Adi mémé betén nyelempokin tiang. Alpaka guru tiang né. Kenapa dia kenapa orang itu? Yang penting mémé hidup. Adi, adi cara mat aja ngalih hidup iki. Yang penting hidup kamu. Terus terang, Mo. Uling tuni mara pesu, bo berusaha nahan sebeng nak dadi raja. Jani dén bo ketemu jak Dadong ini sih, ya. Dadi raja kejengat-kejengit, ah. Nang, nang sekenang nih. Nih, bo sing mai. Kalau ngerayu nak lu. Ngerayu, ngerayu. Rayu, oke. Rayu. Rayu, rayu. Ini sing perangkat-perangkat, Adi. Rayu nang saput kan? Adi ayu, I Déwa Adi. Adi, Adi kéné hidup beliné. Aduh. Ini beragat, si nampok. Adi kéné hidup beliné, Adi. Nerawang, ngeruwung, sabilang kidemang muani déwané ngenah. Sabilang kedatang muan adiné ngenah, né mirip beli. Kejatuh tresna kapining I Déwa Adi. Yan kidemang Ida Yari. Ibu cara laci-laci nih. Adi salah soro, adi, adi. Adi, adi salah soro. Tidak dinaogang titiang, tiang. Yén ten iwang antuk titiang. Beli puniki sané mawit saking jagat Rangdu Kemar menawi sapuniki. Kita kena bojodoh. Jodoh. Sing orang tawang. Tawang. Karena saya latihan. Cici ini gitu, gitu. Nenek mentor sing mangku gugu. Sing mangku gugu. Dados beli riki. Menawi telah pel beliné. Yo, yo. Adi, kenapa beli dini, Adi? Inggih, sapunapi? Sebenarnya di Rangdu Kemar nak ada yadnya gedé pesan. Beli memilih mai demi Adi. Kéto nyén tresnan beli, kenapa beli lebih memilih mai? Dados mriki paling kan ngajangan karya? Karena ditu beli sing undang. sabar. Da bes emosi, tekanan darah tinggi, pungkat dini dada. Adi, beli mai mula tuah nguatang ragan I Déwa. Nah. Uli makelo beli ngipiang ragan I Déwa. Waluya kadi di punguh merindukan bulan. Patuh cara gending ini, Adi. Apa tuh? Ada gending ini terbalu kan. Terbaru. Seret ngerti, nah, seret. Nah, aja nih, latihan drama nih, wai. Cara gendingnya ini terbaru. Gending terbaru napi? Dék Ulik lah. Kéngkén itu. DJ judulnya. Gending Dék Ulik, DJ judul. DJ, ya ngelah lagu DJ Dék Ulik. Baru kéngkén contoh. Kéné lagu nih. DJ Bulane. Sing DJ. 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 DJ Bulane, DJ, DJ. Oh, DJ tuh. DJ. Oh, nah, ugasné uli Kupang magending gitu lah deh. Oh. DJ Bulane, DJ Bulane, kakak. Iya, sing enak-enak, kakak. Tadi. Yén ngargamayang beli, I Déwa luih sakadi ia i bulan. Masunar di tatkala guminé kapetengan, patuh cara keneh beli nepukin I Déwa. Mara tepuk paras ayu I Déwané, kadi rasa galang keneh beliné. Diasta uling di Rangdu Kembar, peteng dedet keneh beliné, sing nepukin beli ané madan tresna. Kéwala jani nepukin I Déwa, masunar galang, bahagia keneh beliné, Adi. Gombal terus jani, dunia nipu. Jani sunar galang. Iya, Bu. Sapuniki. Titiang banget nglungsur pangampura ring Adi. Adi pangampura. Duaning rasayang titiang beli nénten antos pacang masalin sareng titiang. Ah, Adi sing antos, antos, antos. Nénten. Becikang sami tiosan. Nggih. Sampunang rasayang titiang. Beli nama canu orang ibu baru di. Lo baper di. Antos di. Nggih. Kéngkén carané. Cara. Aja nak lah. Nggih. Bena, bena, DJ gitu sih. Beri deka, beri deka. Hah? Beri deka. Iya, Teh. Gending. Nah, kéngkén ini, ini, ini. Rayu dumun. Rayu dumun. Rayu bau lemes pentennya, bau tindakan terakhir. Iya. Perkosa. Nah, itu terakhir, Bos. Perkosa. Gendingan ada gini, nih. Gendingan kan DJ niki. DJ. DJ. Ah. Ini loh, DJ. Adi ayu. Jegég saja Adi. Niki Bobe. Yes. Ulung dah dong. Dong, bangun dong. Sekarang di bawah tua. Tawa, Adi, sing, Adi. Pekerja, pekerja. Kan anak sugih. Di ngomong lagi sing ninggal yakin nih. Tahu, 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 tahu. Ternyata bukluk-kluk bongol. Ulang. Adi ayu, jegég saja Adi. Niki mobil. Eh, sing isi, sing isi. Uluk-uluk dong. Pada nama si gas ya. Jak cara kepecit semprot bensin, ada sepanan ya. Udah, udah. Kemudian syukur dia menang anak muda-muda. Baik dong. Lu ratu. Mangkin sampun iki aduh. Anak istri. Sampun napi kayun? Rayu betenya. Baosan nek becik. Nah. Kandung. Rayu sing nak. Adi, beli teka mai nyapa nyuun minakadi baos Ida Yaji ditu di Jakarta Kupang. Patut, patut. Anjing beli ini. Mapan beli makelo truna. Beli sing ngelah ané madan rabi. Beli lakar nganti ngentosin linggih. Iya, iya, iya. Ditu di Rangdu Kembar. Nah. Yén sing beli ngelah rabi, waluya kadi raja tanpa setri, natan mabawa ikanang panaraja. Nah, patut, patut. Né jani ada kena beliné mapan beli kelawan adi nak suba kapajatuh karma. Ulian to beli ngalih I Déwa mai. Wah. Kal ajak beli jani I Déwa kemu ka jagat Rangdu Kembar. Nah. Marabian ngajak ragan beliné kéngkén adi. Nunas lugra matur sisip titiang Beli Agung. Indik kayun beliné dahat suksmayang titiang. Sakéwanten ampurayang pisan titiang. Titiang nénten prasida pacang nagingin sapunapi kayun beliné. Duaning titiang ten wénten ring manah titiang tresna ring anggan beliné Beli Agung. Durusang ngrereh anak istri sané titiang. Wéh, sing nyak lagi. Adi tumbén ada nak istri nulak lungguh cokoné. Ternyata mula kéweh ngalih nak tuun. Adi, né jani kéné. Cutet, beli tresna kapining ragan I Déwané. Bin cepuh beli matakon. Nah, kéngkén. I Déwa nyak ajak beli. Yén I Déwa nyak ajak beli, orahang nyak. Yén I Déwa sing nyak kén beli, orahang nyak. Oh, maksud adané nika. Bang nyak. Orang kayun beli. Dong bongol menawi karnan beliné. Sapunapi baos titiangé sané wau. Nggih. Yadiastun ping tiga, ping pat beli mabaos. Cutet titiang ten prasida pacang nagingin kayun beliné. Merabi sareng. Nah, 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 nah. Uélang ajak main-main né. Aduh. Jadi gini. Nggih. Adi. Mirib adi sing nawang. Ada di gumi ini ané madan cinta buta. Jakti. Kalau cinta buta itu, kalau cinta sudah berbicara, tidak perlu mengatakan apa-apa, Nah. Karena cinta sudah buta, mari kita perkosa. Nah. Cinta ditolak. Bener, koloré. Kejuk. Aduh, ati kita tiang kejuk siki. Ayo, ayo, ayo. Éh, Déwa, éh. Éh. Yén sing kéto mirib kéngkén penadén. Né ada praratu lirang. Apa sih? Melengah. Sampun sampun. Diastun titiang niki dakep caru niki. Yén sampun gumantiné saja kita pacang ipun. Titiang gumantiné saja. Kéwala yakni yakni yang beri nama. Kéweh, kéweh né, kéweh, kéweh. Sing ada kéngkén lho. Hé, titiang semakin kéweh né. Adi ya. Ané seumuran tuh. Kan biasa. Kan sebagai kaum muda kok kalah nih. Tenang, tenang, tenang. Tenang, tenang, aduh titiang. Tenang, tenang, ya. Siapa atuh titiang, cicak muni seumuran sakit titiang. Wah, tenang atuh bang ajak préman. Préman né. Préman kayak cicing.